Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 6 dap ba, masat 36 dap dung, Munggu Hpawng Seng ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni htu shadu shamu shamawt ai lam dingyang naw galaw nga ai majaw, September 1 ya jahpawt hkying 8 AM aten daram kaw nna, hkying 9 manit 30 AM aten daram du hkra, Hpawng Seng kyu hpyi bum makau kaw Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap maga na, hpyen n-gun 100 daram hte shamu shamawt hkawm ai kaw, MNDAA ni hkap shingla gasat nna gasat poi byin wa ai re lam ginra masha ni tsun ai. Munggu Hpawng Seng ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA ni wuhpung lahkawng lapran hpyen shamu shamawt ai lam nga ai majaw, lai wa sai bat laman kaw nna gasat poi matut manoi laja lana byin nga ai re hte, mung shawa hkra hkala asak si sum ai lam ni law jat wa nna, dum nta hten za hkrum ai lam ni mung law wa ai re. Gasat poi hte ni nawn ai mare kahtawng hkan na, mung mare masha ni gaw COVID-19 kap ra ana zinli hkrit tsang ra ai aten ladaw rai tim, mare makau grup yin hkan gasat poi ni jahkring hkring byin ai majaw, hkrit tsang let mung shawa 1000 daram gaw hprawng yen nga ra ai lam mung chye lu ai.